Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dałeś nam przykład, o Jezu, 40 dni umartwienia. Aby w nas ducha odnowić, wymagasz postu i skruchy. Stań więc z pośrodku Kościoła i spójrz na jego pokutę. Ciebie pokornie prosimy, byś przez nią z grzechu nas obmył. Zło popełnione w przeszłości niech Twoja łaska zniweczy. Chroni nas od dalszych upadków i otocz swoją opieką. Daj przez doroczną pokutę dostąpić win odpuszczenia, byśmy z radością czekali na światło nocy paschalnej. W Trójcy jedyny nasz Boże, niech Ciebie wszechświat wysławia. Pieśń nową Tobie śpiewamy, za odrodzenie przez łaskę. Amen. Nasz Pan jest wielki, nasz Bóg jest nad wszystkimi bogami. Chwalcie imię Pana, chwalcie pańscy słudzy, którzy stoicie w domu Pana, na dziedzińcach domu Boga naszego. Chwalcie Pana, bo Pan jest dobry. Śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. Pan bowiem wybrał sobie Jakuba, na własność wyłączną wybrał Izraela. Wiem, że Pan jest wielki, że nasz Pan jest nad wszystkimi bogami. Cokolwiek spodoba się Panu, uczyni na niebie i na ziemi, na morzu i na wszystkich głębinach. Z krańców ziemi sprowadza chmury, wywołuje deszcz błyskawicami i dobywa wiatr ze swoich komór. Poraził pierworodnych w Egipcie, wśród ludzi i wśród zwierząt. W Tobie, kraju egipski, zdziałał znaki i cuda przeciw Faraonowi i wszystkim jego sługom. Poraził wiele narodów i zgładził potężnych królów, amoryckiego króla Sihona i Oga, króla Baszanu i wszystkich królów kananejskich, a ziemię ich dał w posiadanie Izraela, swego narodu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nasz Pan jest wielki, nasz Bóg jest nad wszystkimi bogami. Błogosław Pana, domu Izraela, śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. Twoje imię, Panie, trwa na wieki. Twa pamięć, Panie, z pokolenia na pokolenie. Pan bowiem swemu ludowi sprawiedliwość zapewnia i lituje się nad swoimi sługami. Bożki pogańskie to srebro i złoto, dzieło rąk człowieka. Mają usta, ale nie mówią. Mają oczy, ale nie widzą. Mają uszy, ale nie słyszą. I brak jest oddechu w ich ustach. Ci, którzy je robią, są do nich podobni. I każdy, kto w nich ufność pokłada. Błogosław Pana, domu Izraela. Błogosław Pana, domu Aarona. Domu Lewiego, błogosław Pana. Wy, którzy Go czcicie, błogosławcie Pana. Niech będzie błogosławiony Pan ze Syjonu, który mieszka w Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosław Pana, domu Izraela. Śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, Panie. Wielkie i godne podziwu są Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Sprawiedliwe i wierne są drogi Twoje, Królu narodów. Któż by się nie bał, Panie, i nie uczcił Twojego imienia, bo tylko Tyś jest święty. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, gdyż ujawniły się Twoje słuszne wyroki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, Panie. Wyznawajcie sobie nawzajem grzechy, módlcie się jeden za drugiego, byście odzyskali zdrowie. Wielką moc posiada wytrwała modlitwa sprawiedliwego. Bracia moi, jeśliby ktokolwiek z was zszedł z drogi prawdy, a drugi go nawrócił, niech wie, że kto nawrócił grzesznika z jego błędnej drogi, wybawi jego duszę od śmierci i zakryje liczne grzechy. Wołam do Pana, zmiłuj się nade mną. Wołam do Pana, zmiłuj się nade mną. Ulecz moją duszę, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Zmiłuj się nade mną. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Wołam do Pana, zmiłuj się nade mną. Miłować bliźniego swego jak siebie samego więcej znaczy niż wszystkie ofiary. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców stronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Miłować bliźniego swego jak siebie samego więcej znaczy niż wszystkie ofiary. Błagajmy Pana Jezusa, który uświęcił lud Boży krwią swoją. Zmiłuj się, Panie, nad ludem swoim. Nasz Odkupicielu, przez tajemnicę swej męki wspomagaj wiernych w czynach umartwienia. Podtrzymuj ich w walce ze złem i przeciwnościami. Umacniaj ich nadzieję, aby godnie przygotowali się do uroczystości Twego zmartwychwstania. Zmiłuj się, Panie, nad ludem swoim. Spraw, aby chrześcijanie, pełniąc swą proroczą misję, wszędzie rozszerzali znajomość Ciebie oraz potwierdzali ją świadectwem gorącej wiary, nadziei i miłości. Zmiłuj się, Panie, nad ludem swoim. Pokrzep Twoją mocą wszystkich zasmuconych. Spraw, byśmy im nieśli pociechę z braterską troskliwością. Zmiłuj się, Panie, nad ludem swoim. Naucz wiernych przeżywać cierpienia w zjednoczeniu z Twoją męką, aby objawiła się w nich tajemnica Twojego zbawienia. Zmiłuj się, Panie, nad ludem swoim. Dawco życia, pamiętaj o tych, którzy odeszli z tego świata. Udziel im chwały zmartwychwstania. Zmiłuj się, Panie, nad ludem swoim. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy powściągali nasze zmysły od grzesznych nadużyć i z Twoją pomocą zachowywali słowa życia wiecznego. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.